A total of 40 international students from 24 countries studying in China visited Guizhou province from June 2nd to 7th. During the tour, 20 students visited China's 500-meter aperture spherical radio telescope, the world's largest single-dish radio telescope. 我们爬上去的时候，我也没想到这个天眼会这么大。我来中国之前，我在那个韩国呢，也有经常看到一些新闻，然后其中一个就是中国关于天眼的，但是我那个时候也只是看这个图片，所以呢就是没有特别了解。今天来到这里之后，我感觉大家一定要来现场要看这真实的中国。The students also visited a memorial hall dedicated to the late chief scientist of FAST project, Nan Rendong. 然后我听到了这个先生的这个故事之后，我感觉非常感动的。然后他一直就是为人民付出，然后也跟大家说，就是这些钱都是那个政府投资的，而且这些钱都是来自于那个老百姓。所以如果我们没有建好的话，就是特别对不起老百姓。所以这句话特别感动了我。